yeux parmi tant d'autres m'ont souri. J'avais besoin d'amour, je leur ai fait la cour et ils se sont fermés dans mon lit. Oui, et tout ça, ça se passe quelque part dans l'espace, sur une boule qui roule dans l'infini. Tout ça, ça se passe quelque part dans l'espace, sur une boule qui roule dans l'infini. Vous avez tout compris, hein ? Tout ça, ça se passe quelque part dans l'espace, sur une boule qui roule dans l'infini. Tout ça, ça se passe quelque part dans l'espace, sur une boule qui roule dans l'infini. Vous êtes capable d'essayer tout seul, hein ? Ouais. Solo. Tout ça, ça se passe quelque part dans l'espace, sur une boule qui roule dans la... Peut-être boule, vous dites, moi je dis boule. Tout ça, c'est une boule, quelque part dans l'espace, sur une boule qui roule dans l'infini. Tout ça, ça se passe quelque part dans l'espace, sur une boule qui roule dans l'infini. Tout ça, ça se passe quelque part dans l'espace, sur une boule qui roule dans l'infini. Merci beaucoup.